Halo, nama saya Halbert. Hari ini, saya akan membahas tentang peranan musik tradisional dalam kehidupan masyarakat. Yuk, langsung ke materinya. Pernahkah kalian mendengarkan musik saat sedang bekerja atau ketika sedang beraktivitas? Saya tidak akan heran jika kamu pernah mendengarkan musik saat beraktivitas, sebab musik memang sudah terbukti untuk meningkatkan kinerja kita. Tapi jangan salah, musik tradisional juga tidak kalah penting dan menariknya dengan musik biasa. Salah satu manfaat dari musik tradisional adalah sebagai ciri khas sebuah daerah. Musik yang sudah dirancang oleh para leluhur untuk diwariskan secara temurun itu berbeda di setiap daerah sehingga dapat diartikan sebagai ciri khas sebuah daerah. Contoh dari lagu tradisional ini adalah lagu Ken Famire yang berasal dari kota Maumere, Nusa Tenggara Timur. Manfaat lainnya adalah sebagai fasilitas untuk acara agama atau ritual-ritual. Musik dipakai untuk ritual karena beberapa orang menganggap bahwa musik memiliki kekuatan untuk berkomunikasi dengan para roh. Beberapa contoh penggunaannya adalah musik aluk todolo yang diputar pada pemakaman. Musik tradisional juga berperan penting dalam mengedukasi masyarakat dan menjadi sumber penghasilan masyarakat. Sebab musik tradisional biasanya memiliki pesan moral yang mendidik serta memiliki nilai jual yang tinggi sehingga dapat membantu finansial masyarakat sekitar daerah tersebut. Meskipun demikian, musik tradisional tidak digemari oleh kalangan muda terutama Gen Z karena tidak mengikuti perkembangan zaman. Oleh sebab itu, banyak lagu-lagu daerah terancam punah. Akan tetapi, masih banyak komunitas yang memperjuangkan tradisi tersebut seperti pemerintah daerah, komunitas musik, dan lain-lain. Kesimpulan dari video ini adalah musik tradisional memiliki banyak peranan penting selain sebagai penghiburan, yaitu sebagai ciri khas sebuah daerah, sebagai fasilitas untuk ritual, dan mengedukasi masyarakat. Meskipun banyak musik tradisional terancam perkembangan zaman, masih ada banyak komunitas yang memperjuangkan musik ini. Sampai jumpa, terima kasih sudah menonton.